next! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near with you up there and me down here? I'm gonna knock on, Anong bareta? ring on your bell, tap on Anong bareta, boy? if you don't come, Anong bareta kay Bimbi? May latest kita. I'm gonna knock and ring and Giniwara na, tapos na de. Smile! God is good all the time. Tapi po nagalaom, nagkamugabos, mga tugang ayos. Welcome po sa programa niya to na Aramon niya to. Digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Monday. kisses instead 2024 Agosto po, petsa 26. Mga tugang National Heroes Day. there and me down. Habang naghahaloy, nadidiscover ang gibo-gibo kan mga heroes tang pigumidbid kan mga panahon na di. Tap on your window. Habang naghahaloy, nadidiscover kan mga historians ang tunay na pangyayari kan mga heroes ta kan mga nakaging panahon. In fact, kan kami nasa elementary high school, dahil man araman iyan na ang nagpagadan palan kay Andres Bonifacio, mga tugang, so grupo na ra, ano yan? So grupo na ra Emilio Aguinaldo, di ba? Uda, so iba pa pala naman, maski kampanon, ang politika matindi, adi. Nagtitrigbasan pati, ha? Nagtitrigbasan. Ngunyan mga tugang, nadidevolve na ang mga tunay na mga pangyari po sa tuya na kapalibutan. Ha? Good afternoon, good morning, Tabi. Sa mga ano yan, sa tuya tabi na mga heroes ng tahanan. Yan, ha? Mga heroes ng tahanan. Ang luto, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Happy birthday sa gabos. Sabi nga ni Pading Mar, happy birthday. Many returns of the day. More life, happiness, and prosperity. Tama ba? Baka balik ta. More life, happiness. Tama eh. And prosperity in life. Yeah. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Sabay mga birthday ngon yan. Tabi, kumusta ka mo gabos? Kami po naglaom na kamugabos. Ayos. Kumusta na? Kumusta na? Ayos pa ba? Kumusta na? Ayos pa ba Ayos pa ba? ang buhay natin? Kaya pa ba? Kaya pa ba? Eh kung hindi, Kaya pa? paano na? Saka, Ewan mo ba? paano na? Bahala na. Tuman talaga ang mangyari. Bahala na kita digdi. Sige sana kaya ang arasa ta. Ilingan na iyan. Ngunyan, ano na kita? So Unity Team nagkawaragas na. So Unity Team nagkawaragas na. Sabi ni Vice President Sara Duterte, humingi ako ng paumanhin sa mga miyembros ng Kingdom of Jesus Christ, di ba? Sa aking pagkikiusap sa inyo, naiboto si Presidente Ferdinand Marcos. Kumusta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin, kaya pa ba? Kung hindi, paano na? Bahala na, boy. Report! Hali po dyan sa luwas, Aramon Tadaw, mga tugang, ang mga bareta, kasabay, mga tugang, ang Mega Force Patrol, Aramon Tadaw, kasabay si Jimmy Nasalita.
Jim, good morning, Jim. Yes, salamat tabi BP maray na aga sa mga parantabay. Tinutukan man ang ganda niya to po sa bagong pagkaaga Oh. si LMP President Mayor Adrian Salceda Mm. kung ano ang reaksyon ipapaluwas manong duman sa sa post ni Congressman Fernando Didi Cabredo, itong gentle reminder na kung matatandaan na ilawas niya to and dahil na sigurado ini kan mga kan publiko na post ni Congressman Fernando Didi Cabredo na gentle reminder duman sa tulo na mga ahensyas kan gobyerno, DOLE, DSWD, CHED na iguanin mga payouts sa BP and nabanggit ang pangaran ni Mayor Adrian Salceda sa pagsabing nagluwas na ini duman sa territorial jurisdiction bilang alkalde kan Pulange, pero nahihiling ini sa maski sa ina munisipyo digdi sa 3rd district sa mga payout sa ibong kan ini nagdeklarar na mga kandidato bilang congressman na tercer distrito kan Albay, kumbaga duman sa ethical standard. Kumbaga sa pagiling ka na congressman, violation o may balka na nasabing alkalde ka na Pulangi Tabi BP. And susog digdi kay Mayor Adrian Salceda tulong haralipot na simbag sa Tabi BP an sinabi sa Satuya, abo man siya magpa-interview live na and yaon siya digdi sa ginubatan sa simbahan dahil ang taiguanin na mas kumpil sa mga taga-digdi sa ginubatan ngo niya na pagkaaga asin at siya na pagkahapon and hinapot niya to si Mayor Adrian Salceda kung nabasa na niya itong post ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang simbag iyon na. And next na hapot ko kung ano ang reaksyon niya. Primerong simbag na magkahilingan kami digdi sa may main door ka na simbahan sa ginubatan. No comment. Ayan. And ikadawang pahapol, nasa laog na kan simbahan ta naglalakaw, pigbabalo niya to na malive kuta na. Nasa laog na kan simbahan, nanitikal na man kita na mag-ambos interview. Ikaduan, simbag niya, better to be silent. Ayon. And pantulo na pagkahilingan me, tapigalat ko na lumuwas giraray. Nagluwas duman sa ibong napintuan Tabi BP. Inatempt giraray niya to na ma-interview. Ang simbag niya, constant kindness. Okay. Sabi, tuloan na ralipot na simbag dahil man kita nakuhanin na pinaka kumbaga reaksyon duman sa post sa social media ni Congressman Fernando Didi Cabredo Tabi BP. Ayon. Okay. That is na basta nagibog kitang paagi na magibmako ang ambos ambos lados. Sa gabos na versus Tabi BP tangani na kita presentasyon niya to balansyado sa publiko and bahala na ang publiko man mag turo tirimbang magturo analisar kan mga sitwasyones dahilan ta natural iyon nagibinanaro kay ning sitwasyon ta nagrarani na an October Tabi BP. Yes. Okay. Amo na. So, no comment. Kaso bago baga na apod ang kauman halos ka apat na beses tang pigtry na makuan sa iyang lado at respetado tang opinion ni Mayor Adrian kung nabo siya mag-react may kinaraman sa siring na bagay. Di ba? Okay. So, iyon na sana sa mga regional directors kan tulong nga ahensya. Saga. Yan naman ang kuha niya to ning reaksyon. Tanganing dahil mga sabing mga hinanakation na big para rita niya dahil man kami big reach out. Saga na. Saga holiday ngo niyan. Holiday ngo niyan. Pahingalon taman sinda. Okay. Okay, so yan ta BBP. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita. DCGB News. Yes, yo. Thank you, Jim. Salamaton, Jim, sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Matatandaan mga tugang na kasubago. Kaso hapon,
Kaya pinagkuhan niya to so ang lado tabi ni Mayor Adrian, pinagkuhan niya to ang lado tabi ni Mayor Adrian Salceda, mga tugang may kinaraman po duman sa naging informasyon. Okay, may kinaraman dyan sa kwan, may kinaraman dyan sa may kinaraman po dyan sa isyong yan, no? Kaya siguro aram naman nindo ang kwan, ang pangyayaring yan, sa tuya tabi na palibot. Okay. Di ba? Iyan ang kwan, ano yan, mga reaksyon na at least na mga tugang naka-reach out kita sa personang yan. Okay? Siguro that inda kung aram nindong isyong yan, aram na yan kasabagoy. Nakuha naan kan sa tuya tabi nindo. So mga day nagantabay, tabi so mga dain na kadangog tabi uni ang pinunan ka iyan na pangyaring yan. Si Congressman Didi Cabredo, ay sandali, may naghapot digdi. Paring marno rin nga sa Energy Summit sa Albay. Lingaw ko, may naghapot kaya digdi. Paki-chikadong, lingaw ko sa Energy Summit. Bako September ito pare, ang August gayod, ano sa Energy Summit tabi? Paring mar, paki-chat mo daw sa amigo ta, si Larry, Bossing Larry Pasqua. So Energy Summit, mga tugang sa kwan, sa Albay schedule. No rin ito pa tabi. Tabi nag-aapot uni, September 28-29. September 28-29? Roger. Ayun, okay. Yan sa The Oriental. Ayan, sa Oriental ade. Okay, sige, thank you pa So naghapot tabi dyan, taka na tabi Simbagon. Sa texta naka-onboard kita. Kaya aso doon ako, nagdadangog siya ngunyan. Naghapot siya ngunyan na aldaw. Tabi, September 28 to 29 and 29, tabi, dyan sa kwan, dyan tabi sa, ano yan dyan tabi sa The Oriental Hotels. Gigibuhon, mga tugang ang pagtiripon. Alright, 12. Bago magabot ang alas 11. Alar Mario, nasa linya. Good morning, Padi. Kamin. Morning, Garay Pade. Aleko naman. And flavor of the day, saga. Kan sanggunian panlalawigan regular session. Sa informasyon ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman kan Committee on Power and Energy, na imbitado ninda an NEA representative as in DOE o Department of Energy para ma-update sanggunian kung ano na lang development sa planong pag-improve kan serbisyo kan alko nata sige na ang development lamang kan mga ayuda pinansyal siring kan 5 billion na itatao kan gobyerno nasyonal sa pagininda Congressman Saldico, Committee on Appropriation, sa pagilan NEA ang implementasyon kan rehabilitation plan na ini kan Aleko. Gagamiton daw ang kandidat na yan para sa pag-improve. Sabi naman ni Board Member Attorney Melissa Abades Armedilia, kung Nata nagawala pa din signal mo. Nata din, asa mo pa yan Kani, gari apektado man kanali ko. Sabi man ni Board Member Attorney Melissa Abades Armedilia, kung kayo sa mga bulod sana asin isla
na eksperensyaan sunod-sunod na brownout. Ngunyan natata pati na sa sentro, sa mga commercial area, talagang matindi na ang eksperensyang mga brownout. Si paman ngayang mga investors na magugusto digdi sa Albay considering na sa nakainipirmian sitwasyon. Sabi man ni board member Ray Bagais kanenot inisnab kanaleko ang imbitasyon kan sanggunian insulto ini kung dahil sinda mag-aparecer giraray sa imbitasyon. Kaya sa aga expected na naleko Aleko Giraray ang magiging flavor of the day kana regular sa sanggunian panlalawigan. Sa session mismo ilalawag ini, bako committee hearing ano? Bako committee hearing kundi sesyon. Okay. Okay, yan mga Sige. abangan development, Giraray, halay sa lawas, Alarmario, DCGB. Abangan niya to, mga tugang yan. Abangan niya to ang mga follow-up report. Yan mga bagay na yan. Garungan isa ro dyan sa tutukaron databi. Kung nata mga tugang ta so Aleko, nagsingil ki 10 pesos na para sa buffer fund. Ano? Itong buffer fund mga tugang kan Albay Electric Cooperative. Pero ito garihon dyan na ito eh. Dapat ko ta nag-react kahit on sang ang panlalawian ang Committee on Energy. Bada si Bapa. Ito ko ta mga tugang na kwan. Ito ko ta na ano po ka iyan tabi Chief Ramir. Dahil pa ko ta nagpun ka implementasyon. Kung dahil man kinag-question pati kan kiligalidad mga tugang sa siring na bagay. Dapat may mag-question kan sa korte. Alright. O sandali lang. Bago kita magpadagos, may public service digdi. Baka lamang po may makahiling kay Zaldi Bilaro Belir. Residente po kan Purok 1, Santa Cruz, Malilipot, Albay. Ha? Dahil nada po nag-uuli sa harong. Saro po siya na PWD, pero ayos man po iyan kapag kahuron po nindo. Dahil lang talaga nagkakaalo. Naghali da po alas 7 nin Banggi, kanakaaging aldaw, Agosto 24. Until now, dahil po nakakabalik sa harong ninda. Ang kulay kambado niya light green t-shirt with printed na babayi sa inutan. Ang nakashort po kikolor na black. Yan, ha. Kung sakali po na may makahiling, pakikontak na sana po ang numero na 0938-056-4169. O kaya mag-text po sa unipong another number 0916-320-3418 as in 0945-976-2830. Ulitin ko po ang number na pwedeng i-text ha. Saros na lugod ang i-announce ko nga na makuha po nindo. Unipong number 0916-320-3418. Okay? Ulit. 0916-320-3418. Yan. 0916-320-3418. Yan na pong sarong numero ang i-announce ko para madalin yun na lang ang maisurat nindo. Ano po? Ulitong ko tabay nga rangkaan si Zaldi Bilaro Belir. Yan. Residente kan Purok 1, Santa Cruz, Malilipot, Albay. Yan. Naghali siya kan Agosto 24. PWD po siya. Okay? O sige po, baka po may nailing ka mo. Nakakulay light green t-shirt siya. Non-printed, babae po sampangan. Diba yun ini si Zaldi? Ang printed, may babae sa ampangan. Di ba nga, titato ba yan? Ano? Titato dyan sa kuwan. Ang short po niya, color black. Yan. Okay po. O, mag-apod tabi sa 0916-320-3418. Yan. Ha, importante yung tabi yan. Pangapudan, mga tugang kan sa iya po na mga mahal sa buhay. Digdi po sa kuwan. Digdi po sa estasyon kan DCGB. Okay. Good morning, Henry M. Yes, na-monitor ko po ang kasubagon na issue dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. And ang reaction tabi ni Mayor,
Salceda. No comment muna. Okay na? Yes. Alright. Sige po. Dengo na siya ma-comment. And at least, yan ang pinaka-safe tabi na simbahan. Good morning, Henry M. Sandali lang. Ito. Okay. Ayun na. Nakuha ko na ini na pasadahan ta na tabi ini na istoryang ini. Anyway, kaya nga ni pungunyan baga bakasyon, mga tugang, puumpakan 23 hanggang 20, ngunyan na 26 ta, National Heroes Day. Katuyuhan ka iyan, mga tugang na pangatamanan. Katuyuhan po ka na atamanon. Asin pahalagahan, mga tugang ang ginibo, kan mga heroes niyato, kan mga nakaaging mga panahon. Importante po iyan na makatao kita ki magakanigong informasyon, pagpapahalaga sa tuya tabi na heroes, mga herwe, kan sa tuya tabi na mga nagbuwis ng buhay para po mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan. Para sa tuya tabi na para po sa tuya na mga mahal sa buhay, asin iba pa sa tuya tabi na kinabahan. Yan. Okay. O bueno. Mga tugang ay okay na tabi, Jing. Babarita muna kita, no? Baka wrong timing ako sa topic ko. Anyway, sige, ma-news muna kita lugod sa oras-oras. Oras natin, alas 10:58 po, nin pagkaaga. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan para umapara sir
pasahero, teacher o driver ka man, estudyante, simpleng tao, tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sobra na sa 400,000 na litro nin industrial fuel oil o IFO ang nako apon Agosto 16 o Agosto 19 sagud kaso hapon Agosto 25 sa motor tanker o MT Terra Nova saro sa tulong luminubog na barko sa Manila Bay. Kana Agosto 24 sobra sa 120,000 na litro nin IFO ang nako akonsign ini ang pinakadakol na nakolekta basado sa report kan Philippine Coast Guard o PCG. Mientras tanto sigun kay PCG Bataan Station Commander Michael John Encina nagagamit ang BRP sindangan nin water cannons para bukagon ang oil sheen sa ground zero mantang nagigibo manin area monitoring ang BRP Malamawi. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa Indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead
proof McSaver Sulit Busog Chicken McDo-meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, good morning, Gararay. Balik po sa programa. Aramon Nyato po kita. Mga tugang sa aga pong Martes. Expected na may rollback. May rollback. Mga tugang sa mga presyo kan produktong petrolyo. Yan, Abang-abangan nindo iyan ako nga ni, tinagal-tagal ko na. Dengon ako magkarga. Ta sabi, mga tugang kan, mga eksperto dyan sa petroleum product, sa aga po na, sa aga po na August 27, mga tugang, sabi kan advisory, kan Sea Oil, Clean Fuel, Caltex, Shell, tabi, mababa na tabi sa 1.90 pesos. Yan. 190 pesos, 1.90 piso, asin 90 centavos, 1.90. Ang baba, mga tugang kan mga produktong petrolyo, ang rollback. Yan. Unless na may latest. Final. May final pare? Ikaw ang final? May final na. Ano da? Alat mo na ta. Isuksok taso sa tuyang office. Pasiguro Ang final. Para sa aga. Pira? Sa gasolina, 1.15 Salbata ng pangyayari. kada litro. 1.15. Aha. Sa kerosene, Salto duman sa inot na hula. iyan pa ng mga hula na yan. Kunyan yan, magdidepende Forecast. yan sa Forecast. kunyang kan trading. Forecast. So pag kwentahan na kan pinakalas trading, yun na sa nagluwas. Okay. 1.15. Gasolina. 1.15 Rollback. kada litro ang rollback. Okay. Kerosene, 1.85 kada litro. Okay. 185. Roger. Ito na eksakto. Sa Okay. diesel, Diesel. 1.90. Aha. Ayos. Ayun eh, Adlibe. Yun 6 o'clock tomorrow, August 27. Aha. Ang effectivity kaya. Is 6 o'clock sa aga. Roger na. Aha. Saga na ako makarga. Tagal-tagalan ta. Tagal-tagalan ta. Alright. Okay. Ayan na sabi. Thank you, Marimar. Ayan o. Ayan po ang latest, tagal-tagalan ta, mga tugang. Sayang man. Tabi, 190. 1.90. Yan. Sa diesel, tabi sa kerosene, mga tugang 1.85. Yan. 1.15 tabi sa gasolina. Yan. At least, makabawas-bawas na lamang, mga tugang. Yan kaya, aram mo, ito kang kapanahunan na kami nasa field reporting, kahaloy magguan, kahaloy ka ito mag-increase. Kahaloy ka ito mag-increase, mga tugang kan mga presyo kan produktong petrolyo rollback. Inabot ko ka ito nasa 12 pesos ang litro kan diesel. Tamala nga ni ka ito ang pamasahin ko ka ito haling Bagtang pasiring diyan sa Bicol College ka ito
75 sentimo sa tricycle. Sa lapi. Sa lapi sa tricycle. Sa jeep, ang Paligaspi, Chief Ramer, 75. Kaya kahit ang pelikula dyan sa El Tacheter, pag nag-sini ka ako kan sa pelikula ni Fernando po, piso. May, pag dumang ka sa balcony, 150. Pareho ang init. Na kung may kadate ka, dumang ka masini sa La Trinidad Hotel. Yan. 4 pesos ang balcony, 3 pesos sa ibaba. Kung gusto mong safe ka, dumang ka sa balcony ta. Madiklumon. Magayunon ang carry, magayunon kang may carry bata. Madiklumon pati aircon pati yan, kang panahon. Ganyan. Dahil naman nakabalik sa dating presyo kan mga barak o kamong nagdadangon yan. Iyan ang mga presyo sa paborito nindo na mga kapagkaon diyan sa mga fast food chain. Nakabalik sa dati. Wala naman baga. Kay to, sarong paang manok, sarong maluto, 89 pesos. Maringani, sumakdo ta, igwa, ki 100 pesos na ama bosugera. Yan, di ba? Igwa sinang 100 pesos. Oh. Pero so, presyo, mga tugang kan mga pagkaon, grabe na. Ngunyan talaga. Day naman ang makuan. Day ang makuan ma. Ilingon nindo, kahit may paborito ako diyan na pigakaon na so, kuan baga, sisling, tuna. Dati jing, pinaka-paborito kuan, 180. Ngunyan, ganabo na akong magkaon. 280 plus gayud ito. Garebo na ko magkaon. Kunin na, paano kaya na? Gusto ko man kaya healthy food. Oh. Mahalo na talaga ngunya. Dain na ngunyan mga tugang ki. Iga kung pagkaonan dyan sa may kanto o dyan sa may tinago. 50 pesos si Framer, sarong gulay, sarong maluto. O mading Angelic Yambao. Tabi, happy birthday kay Utep. Sa August 29, 5 p.m. palan. Okay. Thank you, Madi. Salamat, Salamat, tabi, kay birthday palan ni Otep sa August 29. Happy. Ay, salbatana, Madi. Igo akong aktibidad sa 29. Bako may activity ako sa 29, tabi, Shara. Igo ako ilinga sa 20. Gari, igo akong activity sa 29. May pinasurat ako sa ilinga daw dyan. Igo sa Kampula. PNP lang Di ko sa'yo mo pinurbad. Amaribokon. Kodotong ko ini si. Paribokon. Ikan si Paramir. Paano mo paribok? Pag mading Angeli, gari ko ako sa 29 kaya Gua akong 9 o'clock to garo 2 o'clock ito Sa Campola, tabi may atindi. Ayun na ba? Basta naman dita. Pwede man naman humabol-habol ko ng kaso. Tabi libre. Alright. So yan tabi ngo yan ang ilinga mga tugang halangkaw ang presyo kan mga barakalon sa palibot. Sisi man nagsabi nagbarato. Dahil man tabi actually nagbarato. Kumaong ka mo sa mga restaurant. Pero aram mo, ang medyo aram nindo, ang medyo kan tabi, ang medyo na ang puso ko garo gigumos, mga tugang, pag nagkakaon diyan sa mga restaurant, ilingan nindo, ang naobserve, ang sobrang maluto, ang sobrang maluto, mga tugang, diyan sa mga, sa mga fast food chain, na mali siya nindo yan, minakaraon, salbatana, tabi, mga tugang, grabe, magkaon ka mo dyan sa mga restaurant, kadakol mga tugang kang kuan, kang nasasayang na pagkaon. Kaya baga nga ni, igwa ka ito kipatakara na pigpara bash inita. Kaya ito baga igwa kipig apod mga tugang na, ang apod ka iyan, so half rice. Pigpara bash baga, pero totoo, tama ito. Magkaon, iling observa rin dyan sa mga restaurant ng pigkakaraunan. Salbatan ang sobrang maluto.
buda na mga, iba pa dyan na mga kaunan, bibarayaan ka nagkaraon, iyan John, dahil naman na, titapok na, kung bako, pambahog iyan. Look at that waste of rice. Samantalang mahalo ng maluto, asin ang bagasa sa tuyang lugar. Tama? Lima. Pira mga tugang na kantidad nin maluto ang nakakarawan kada taon sa Pilipinas. Dago nindo ini. 7.2 billion worth of rice yearly. Imagine mo, Junior. 7.2 billion na kantidad nin maluto ang nakakarawan sa bilog na Pilipinas kada taon. Nagpapareklamo kita kan mahal na presyo kan bagas. So iba grabe. Ngunyan baga, pwede ka baga mag-order ki half rice lang. Dapat nga ni John, ang mga buffet dapat, dapat ang buffet, so to bagang ano po kaan, so may nagtatakad? So ano po kaan? So, pag nag-buffet baga, may nagtatakad dyan sa assisted buffet. Dapat pati maluto, may nag-assist dyan. Tamina ko raw kita, paingurago na maluto. Adi, sigun mga tugang sa Philippine Rice Research Institute, PhilRice. Nagkaigo sinakipigaadal mga tugang, saro yan na, ang PhilRice, saro po yan na, sanga mga tugang kan Department of Agriculture. Ang satuya dang nasyon igwa napapaduman sa basura, waste. Ang 7.2 billion worth of rice yearly. Sa kabaga, sabi iyan ni PhilRice Deputy Executive Director Karen Baroga, ng individual tabi is wasting a daily average of 2 tablespoon of rice. Salbatana Junior. Sa Pilipinas mga tugang, kita kada Pilipino, may nakakarawan kita na 2 kutsara na maluto kada aldaw. Sabi niya, that would be costing around 7 million a year, which could feed 2.5 million Filipinos. Salvatana. Yan, naiko po. Yan da mga tugang na nakakarawan na mga pagkaon na yan. Na mina kantidad nin 7 million kada taon, as in an waste databing bagas is 7.2 billion na maluto. Kaya dang pakaunon kaan mga tugang an 2.5 milyon na Pilipinos. Pirang Pilipino ngunyan mga tugang ang kuan, ang problema sa maluto. Uyan nga na dyan sa may kuan. Pag binatuktok na, sir, pahagad pong pambakal ki maluto. Uyan nga ni, nirako na ko sa 7-Eleven, one time, bakal akong hotdog, mayroon man sa kuyang Aki Junior. Malinigong pating Aki, ito palang, binaduan man kimarekan so ina, binalinigon, nagkiblit, nakagad ki, saro dango, yan na. Pagluwas ko, siya saan may pinagkabagayon na bado, may 4 na Aki. Pigbara nga, inay ko po. Pero iling mo ini, 2.5 million Filipinos ang kaya pakaunon kaan na nawawarang bagas kada taon. Bagas, maluto, rice. Sabi ni Baroga, nangapudan siya sa publiko to get rice that they could only consume.
iyang pigtataram ko. Katangan sa mga aki ko ano gad yun, nadadagitan ko. Nganya ko, pag makaon, kumuha lang ka mo kipagkaon, na kaya nindong konsumohon. Kaya nindong ubuson. Kung di kayang ubuson, kumuha na sa nagiraray. Sa nagkakarawan, sabi niya, marami kasi yung mga sabi nga natin na takaw mata. Takaw mata. Sabi ni Hazel Antonio Canfield Rice, Development Communication Division, there are 46 ordinances. Igoda ang mga tugang ki-46 na ordinances for implementation serving half cup of rice in half cup rice in food establishment to mitigate waste. Bago igwa kita kan sa Legazpi? Igwa kita sa Legazpi ki half rice ordinance. Kanag kay Gwa Junior ki half rice ordinance, ang ginibo man kan kada takad kan maluto, nagsaday. Apira ka nagsaday sa maluto, nagsaday so slice kan pork chop, nagnipis. Di ba? Siguro sa ining 46 ordinances, saro yan sa Legazpi, dahil kita kayo ki half rice ordinance. Alright. Sabi tigdi, mga tugang sa Bareta, the Philippine, pero ang hapot, anong pigigibo kan Phil Rice? Siguro dapat may massive campaign kayo ni. Imagine 7.2 billion worth of rice yearly ang nakakarawan niya to asin napapaduman ng mga tugang sa waste. Dalay nakakaon kan mga tao. Sabi kan, ano yan, daog pang budget kang not true. Daog pa ang budget ng NFA supply for rice nationwide. Not true. Daog pa da ang budget kang NFA supply for rice nationwide. Uni po sa kwan. Nakapublish po sa Philippine Star. I-search mo po. Kung bako totoo ini. November 9, 2023 sa Philippine Star. Diba? Nakapublish po sa Philippine Star. Ang nagsurat po si Ian Laki. Yan, ang laki ng maluto. Iyo po, di ba? 7.2 billion worth of rice, salbatana. Ang budget kaya kang NFA para sa kuwan, sa bagas, so send ng operation. Pero ang nagkukonsumo kang pili, dakol ba kitang bagas na nasa privado? Private commercial rice, di ba? Dahil man ang kasarabay tabi dyan. So sa private mga rice traders, billions of worth of rice yan. Alright? O yan tabi, mga tugang an informasyon may kinaraman dyan. Good morning, Henry. Madali lang. Totoo po ang observation mo. Kaso hapon, nagkaon nga ni kami sa food court, pagtirindogan mi, pagkalag-kalag o kadakul, kan maluto na ano yan? Kan maluto na nawalat naman sa mga lamesa, lalo na sa mga teenagers. Siguro gayod, kung ma-order sa mga kaunaninda, mas maray na, mas maray po na half na lang ang sa endang i-order. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Tama po yan. Half na lang. Di ba nga, pwede miss half na lang. Di ba? Kung di mo sa nang kayang ubuson, kita na po mag-request. Kung di mo sa nang kayang ubuson, kita na po ang mag-request na half lang ang itao sa satuya. Tangani na, tangani po na makuan, ngani po na makatipid kita mga tugang sa mga nawawara tabi na bagas. Good afternoon, good morning, Henry M. Paano kaan, bako na kita masyadong istrikto sa pagdarakula kan mga aki. Kampanahon, baga, kita, pigtataraman kan mga magurang na dapat ang bagasta, daiiya nag-uula. Sa pagkaon sa nangani, dapat daiiyan na uulang mukmok. Kita man sana
ang nagpadakula sa enda. Yan. Sabi ni Rowena Mayor Lakap, dakul po kaya ang sagin-saginon, lalo na sa handaan. Ano daw tan iba, garibaga ang feeling ninda, pigsimot ang pagkaon sa plato. Center of attraction sa enda. Iyo baga? May kwan mang, ay, wow, nga niya. Malinigon nga niya ang plato. Gari nga gutumon. Di ba? Di na ako, di ba? Buda, kita baga, ali ba nagwa ka kidiit. Kung medyo kapos ka sa pagkaon, nasusupog kitang magbalik sa lamesa. Kaya nga ni, makuha ka lang kidiit, sukaya mo. Tapos kumuha naman kimasunod, nasukaya giraray ubuson. Kaya lang kita, saruan sana, tawa ka ngayon maubusan ako. Baka ngayon maubusan akong pagkaon. Yan ang problema ta. Good morning, sabi ni King Reginaldo Ramon Nyato from Bangkirohan. Jocelyn Broquesa, nakabuhi lang siya, ta binahog lang, ta binukod kan mga tao hanggang napagal. Ang taramon daa, ano ito? Beadulan suayam po. Sisay dapat managot kaan. Alat mo na, ay suayam ini. Okay. Good morning, Henry. As ko lang tabi, if nagadan suayam, sisay po ang may responsibilidad, sir. Ano pong natata? Kung binuhian so ayam, sunagadan. Rolly Basar, good morning, tabi. Yan, okay? O sige po, salamato na maray. Magandang gupit mo ngayon. Okay, salamat po. Sarawayon, maniniman na. Ultimong gunting. Bagay sa imong arog sa napirmi ka na gunting. Magpasimikal buka. Ayos man ining texter ta. Midbid mo hen si Jason Statham. Amibid ko po. Ay, sige, arogon ta. Pag may sobrang rice, take home. Ito. Pag may sobrang rice, take home for the animals. Animals enjoy the 7.5 billion rice and viands. Iyo baga. Ay, nako. Ay, sos ko, bata ka, sige kitang reklamo ta kamal nga kang bagas, pero kita pag nagkakarao na kita, dahil kita tatao mga tugang na mag-control para po mga tugang dahil nakakarawan ang bagas. Hen, dahil mo na malisyahan, natalawan mga bagas tangon yan, tamadali magpanos. Ay, day. Iguman nga dyan, ako pa minsan, may nababakal talaga ako nagari, madali magpanos. Pero ang namamalisan ko po na madali magpanos ko niya, bako man tabi, bako man tabi bagas liog. madali magpanos ang liog. But, good morning, Henry M. Nahiling ko, tapos na si Shara, dahil na makadulag ini, Nahiling ko nga si Shara kasuhapon. Seng kasapon, be. Dahil ka na, be, makadalag, be. Nababantayan ka na. Tanay. Oy, send mo tabi, nahiling si Shara uning texter ta. Patunayan mo, baka iba sunailing mo, ha? Patunayan mo tabi. Baka ba si Shara sunailing mo, baka nahiling mo si Jenny o si Juan. Alangan naman si MJ, alanganin kung si MJ. Ang nailing. Patunay. Send mo nahiling. Di ba? I-text mo tabi kung saan mo nailing, patunayan mo sa imong akusasyon. Good morning po. Diyan baga sa food court, kan tut na mall, kadakol kan maluto na sobra. Ang saro upahen, nasasayang ako kang kadakol na sarong pa ang manok, daday man naubos ang laman. Iyong mananggad. Adi, iyong mananggad. Uyan baga na, iyo, tutara mo, tama ka. Pag dungabay mo talaga yung, gari kaunan mo po sa kataning mo. Adi, yan baga na, sarong pa ang manok, kadakol kan tada. Ako nga ni kung natada sa mga aki kabuda kami nagkakaraon pamilya kay kaong ko ta sayang. Iyo tamang observation mo po tabi na dakol ang sobra lalo na pag ang sarong dang legs na manok, sarong leg
na manok, bibayaan da, kadakol pa kang laman. Ako, pag nailing ko, gari kaunon ko. Sabi kaan, sino nga nagkaon nga kang tada. Ito, reaction. Ang madali magpaano so bako gango sa solar dryer. So mga madali magpanos, iyo itong piggango sa mechanical dryer. Talaga? Talaga, kami kayo sa bulod zone, ang paroy mi, pigbabalad mi sa banig. Sa banig, pag mainito ng panahon, bibalad man sa banig, mapagalo ng pag-alsa. Pigsugo kami kayo kang ina, mi buda ka na ako na. Balad nga yan sa paroy, dahil nga yung klaseng niya na Sabado, Domingo, baladon nga yan sa paroy, ta ako nga yan malaba, so ina mi kayo, mabalad kami kang paroy. Dakulon ang baladan, mahiwason ang baladan mi kayo sa banig. Gari man ang gadiyo, haloy man ang gad magpaano sa. Pero da Junior, pag ano yan, sa mechanical, ang anong mechanical, so bako duwang klaseng niyang kang mulinuhan. Ang sarong mulinuhan, so ang pigmumulino, so gango. Tama. Ikaw sarong mulinuhan, ng pigagango, so, ang pigagango, ang pigmumulino, so bako gango. Tama. Igo akan so dikono, pata Junior sa Pulanggi. May dikono buda, may kiskisan. Duwang klase bagay yan, di ba? Ako kaya ara mong kwanta. Nasugo kami kay ito magpamulino kan sa muyang ina buda ama. Kiskisan, dikono. Pagbako pag kiskisan so ganguhon na maray. Pagbako ganguhon na maray ang paroy, dumang ka sa dikono. Yan, tama? Alright. Technique. Ang tao pag didaplos, dali magpanos. Siring man kang rice, dapat iula ang pawis sa cover kettle every 5 minutes over after cook. Tama ini John. Kuya magang taklob kang kaldero. Pagpigkuan mo na baga, pagpigkuan unog-unog mo na maski sa rice cooker baga, yan man ang dapat yan iula. Tama po ini na tugon ini na kuan mini na kudan mini. Pag yan na tubig diyan na nag-evaporate sa cover kan ano yan, kan kaldero o kan ano man yan. Tabi, halion. Dahil pagsabay sa maluto, tayo nang kausa kung paano na dahil nagpanos. Alright, sige po, salamaton. Alright, reaction. Good day. Madali magpanos kung dakol na fertilizer inabuno. Ay, dahil ko aram ini. Dahil ko ini aram. Mga tugang na kung suparoy daa, nagtalubo sa pagkiki-fertilizer, mga tugang madaling magpanos. Okay? O salamat po. Yan mga tugang. Thank you sa mga reactions ngunya na pagkahapon. Digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Ini po Ramon Nyato. Ngunyan pong aldaw. Magbabalik po kami alas 11:33 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokal. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Day na ako si Pastor Apollo Kibuloy, ano? Wara. 30 hektaryas na building ang hanapan mo. Tampag tubod mga tugang kampulis, yaon duman sa compound sana. Nakatago si Pastor Apollo Kibuloy. Then ako maghapon. Kasapon. May na inatake sa puso, may nagadaan. 2,000 na pulis ang nagtarabang na maghanap. Pati dyan sa kanal, binurokasan sa mga emburnal, taba kaya onda duman si Pastor Apollo Kibuloy. Oh. Nadadangog ko sa mga nag-video na mga nagsarabay sa pulis. Pastor, andiyan ka ba? Lawas na dyan sa mga nag-video. Oh. Tabi, Buda, so kung ano. Yan ang kwanade. Yan ang problema ta, mga tugang sa tuya na palibot ta. Ano yan? Day basta-basta na naaresto ang mga dapat na arestohon mga tugang. Alright. Good morning, Henry M. Sa puro ko tabi na hiling si Sarah. Di man lamang klarado man ang say. May kaiwas-iwas kang puro man na. Di man lamang ki. Pakidit, maluyong ka man mag-report. Detalya daw. Hindi man na. Piga para bibitin-bitin mo man ako na. Hello? Pare. Nico, pare. Good morning. Morning. Di, manyan makukuha. Ha? Kailangan mayan makukuha. Iyo nga ni ano? Si Palparan nga ni. Ayun man ang gadadi. Kailangan ito kay Juan, supporter na ano. Grabing supporter kaan. Hay na ito si Palparan. Nagsuko ito di. Ano na ba ito? Bagong administrasyon bang nagluwas ito, di ba? Oo, nag-ano na ba ito? Pagluwas kan bagong administrasyon, saka siya nagluwas, ade? Iyo. Kanya-kanyang buwan niya. Sali mo, gumana daw si Sarah. Ano naman yung after gaining election, maluwa siya. Kung bago ng presidente, ade? Kung bago ng presidente. Pero maski na. Si Sedong pwede magsalita kay Sarah, ade? Dako lang ay. Oh, sorry. Ang pwedeng magsalida kay Presidente Marcos, ade? Kay, dayan masalida. Dahil si Sedong nga ang pwede, ade? Na maging presidente na masunod, ade? Ay, wala na eh. Dahil kang napili? Wala, ade? Ako nga iyo, nangyari. Iyo mag-ira yung butuan ko. Si Sai? Si BBM. BBM? Oo, tagay man. Maski gawin pang ka, ano mo. Di naman siya pare, di naman siya pwede. Di naman siya pwede. One term man sa ng presidente. Aw, iyo nga pala, ano. Pero man sa ng term. Iyo Masalida na. Masalida na. Pwedeng si Cheese. Si Cheese? Si Cheese Calero. Kung dumalagan si Cheese. Ay, padala din na iligon mo, pre. Pero di ko na siya magpapara uruan siya sa madalagan siya, ta. Ano yan? Planuhan naman siya. Siya man lang gano'n, no? At ito na siya. Silencio sa nampay. Silencio. Iyo. Silencio. Baka tarong-tarong pa. Oo, tailing ko pare. Ang Bicol region, maasinso kung kita makaproducer si Presidente. Ayun na nga nang pigdataram ko, pre. Ang problema? Ang Bicol region, kung magsuporta talaga sa sarong Bicolano, maluwas. Yo. Paano kita kaya ni Kaya lang, paano kita kaya ni Ata na. Paano kita kaya ni produce kay Presidente na mismong kapabikulano habo sa nagdaralaga na Presidente. Pero pa din nagkapuna. Ha? Nagkapuna ba ka? Iyo man ang naring. Tailingan mo. So chairman kang taga-digdi. Oo. Ayan, baga, diyan baga ang
machinery. Oo. Alingon ta? Sa maabot na daw? Iyo. Pag nag-ano na, Oo. pag kandidato ka na ng vice governor, Punta ko na. di ka na mag-kuhan, di ka na mag-board member, vice governor na. Punduan mo ako dyan. Sus ko, pre. Sige, pre. Sabay ka. Punduan ko pa rin. Pagkili mo ako pag gasolina ng liliputong ko ining province of Batay. Oo. Libreng gasolina rin. Oo. Okay. Basta sa mga proyekto dyan, ito mo ba sa ko? Okay. Okay. Salamat, Thank you. salamat. Diba? O yan tabi. Mga tugang konta di. Bueno. Ako, kunyang asubnaw kaya, asubnaw ha, sa hiling ko lang ini, kamo, pwede ka mag-react tabi. Asubnaw kaya, ang nahiling ko na desidido na magdalaga na presidente kang Pilipinas, si Vice President Sara Duterte, yung nahiling ko na interesado. Other than that, dahil pa man, tao yan, baga si Speaker, sarap man da yan si Speaker Romualdez da, sarap man sa pigiiling na baka pwede. Di ba? Kitang mga kita, ako talaga, pigpupuro pangadji ko talaga na may dumalaga na presidente na Bicolano John, regardless kung si Sayan, yun ang gandang ibubuto ko. Alangan man na bakot, ugaring, kita man ugaring, may mga Bicolano, mga tugang na, dahil talaga, minasuporta sa kapabicolano. Hello? Boss? Good morning. Morning. Paano nga ning may mangga ng Bicolano na mismong si Panelo ba kayo daw? Sukuan ni Duterte kontra Kilene. Bicolano man ba ito si Panilo? Gaya nga ni, yun nga ni ang problema. Ang kapanggana, siguro, makapanggana kita ng presidente kung magkandidato si Henry Maceda Garo. Natusunta kang salbatana ka. Bako di man, boss. Honestly, boss, tignan nga ni baga sa ginubatan. Paano makapag-suporta kay Lene? May saro baga digdi na Ata na nga. Dapat ko ta. Susarong tao digdi na. Antin. Kung magatarapin ni Marcos, ara yung pang-eleksyon, puro na bili. Kita ko ta, amigo. Dapat sulido ko ta ang Bicolano sa tuya, di ba? Kitang paminsan nga ni. Bicolano pa sinagduduhagi kay Lene Robredo kay to. Susulid North, mga boss. Itan mo, Iyo, totoo. Totoo yun. Malas nga niya ako lumambot. Anong nagduman si Lene? Dakulan sa nag-attend rally. Dakulso? Nag-attend rally ni Lene duman sa North. Pag-rally niya, dakul man sa nag-attender? Pero, kuwan lang ito figure. Pero pag-abot sa numero. Iyo. Kan kita. Iyo, iyan. Bay sana. Brown kan, luminat ko na sa boto. Maabot ang panahon, bigo. Makaka-producer kita. Maabot ang panahon. Siguro pag nagkandidato na sa taga Makalaya, ano? Sa Makalaya ako ba? Latosunta ka. Bundo ka dyan. Sige boss. Abay. Di ba? Pira na nagbalo na Bicolano na magdalaga na presidente kang Pilipinas. Pero may problemado. Naramdaman nito ka ito si Presidente Raul Roco. Bata ko ta medyo yun na mahamot sa pangaran ni Roco. Minintra ba yun si GMA? Di ba? Ano naman mo ka ito, John? Ito man ko ta baga, kiko ako ta baga si Raul Roco na vice presidente ni GMA kang panahon. Kundi paano ka ito? Dako lang nagbalo-balo. Raul Roco, sisay pa. Lene Robredo, sisay pa nagbaralo na na magpresidente. Si Cheese, Vice President siya di ba? Si Cheese. Sisay pa. Dahil kita nakaproducer mga tugang Bicolano, tabi na. Kung kita gayod makaproducer Bicolano, yan ang solusyon para number 1, mapakarayan tinampo haling Manila to Bicol. Tango niyan, baga na may pigigibong expressway dyan. Hindi ko na nangyari kang expressway na maluwa sa may San Fernando, Camsur. Kuyan nga ni, baga sa may Malabog, so pasiring sa airport, hanggang ngunyan, tulay sana. May tulay, dahil mag-isalog. Overpass. Di ba? Pero yung nagbalo-balo na magpresidente Kampili. Buda, ang masakla pa yun yun. Tapaing uragong kitang Bicolanong senador. Giro din lamang nagkasararo. Napakarayon ang Bicol region. Diretsuan ki tinampo, pasiring sa Bicol, na tultol.
Pero yan na senador takan mga eno, takulon yan. Di ba? Ngunyan, pero ang bika lang utang senador. Di ba? O si Sepan Bicolano dyan na senador. Ang iba nagkiklaim na Bicolano. Pag ma-eleksyon, Bicolano sinda. Pagkatapos kang eleksyon, lingaw, mga tugang na sinda, Bicolano. Ngayon nagpaprosesyon na naman baga dyan. Na Bicolano ngayon, ay nako, para turubod-tubod ka mukha. Di ba? Hello, good morning. Pare, iling ha. Morning. Iling ha, pare. Nakulong baga anong Bicolano. Oo. Nagagana. Yung nga nita. Senador, i-compare mo Senador Bula, Presidente, parehas ang boto. Iyo baga. Oo. Kaya pag nandiya ang senador na magalong Bicolano ngayon ako, pinagana. Oo, iyo, totoo. Talagang suportado kang Bicolano. Ata na nga ni. Pare palugod kong magpresidente sa mga taga Bicolano, duman sa Ilocos, Ilocano ako. Maray pa. Pwede gumana pa di. Malipo na kita. Okay. Nalipigil sa to, talagang ang unity. Yes. May unit ang Bicolano, Bicol Region, may pagkasaro talaga. Talaga ba? Ito kung layo na ganun zero po. Pero last election baga, amigo, nariparo ang unity kan mga, maski magkaralaban ng mga politiko, sarong pigsuportahan. Kaya lang, talagang medyo magabat talaga, di ba? Iyo. Kung dito na ganun si Rocco, inatake ba ito? May hilang ito pare? Nagkahilang? Kaya nga ni. Nagkailang siya. Dito kung ilang, itong presidente ta. Iyo. Oh, okay. Si Kunyan, si Chinelas. Iyo baga, ayan, ito ka, posible ito, di ba? Ito saro ito. Saro talaga itong Posible baga kuta ito. Kundi, paano ka yan? Na-disquido. Pinagplanuan baga. Disquido, adi. Kaya may puturo itong maging presidente. Yes. Oho. Tapos na ito pinagadan, isang presidente ita. Iyo nga, di aram ko na paano ito. Okay. Sige, amigo. Salamat. Yes. Bubelar ka na. Okay, dasay mo. Di mangitamaga na dyan. Okay, sige. Okay. Alright, okay. Di ba? O yan tabihan mga kaya, dakadakol na ka nagbaralo, hindi kung mapano kita, digdi. Kaya kung day kita kay unit, day kita ya, wala ya. Sayang lamang kan mga effort ta digdi. Dabi sa tuya na lugar. 12 minutos bago magabot ang alas 12 ninudto didi po sa programa. Okay, ikaw ka pa John? Dahil na ako na. O sige. Didi kita mga tugang sa sa dadagnato na istorya. Ngunyan tabi na hapon. Ano yan na pagkaaga? Alat ko na ta. Hilingong ko so pig-ready ko na topic ngunyan sa aramon niya to. Okay. Ang sa tuya mga tugang na sandali lang. Tao yan si Joshua. May topic ko tako sa mga farmers tungkol sa irrigation project, no? Irrigation project. Paano kita magkaigwa kay presidente na Bicolano na si Escudero ngani ay kon baga nagdalagan baga si kon ka ito na vice presidente. Ayo man nga no baka sa bagasol Draculaon sa poster ni PBBM iyo kay ito man nga. Alright, makatakot ang taga Davao gibo na taguan kay dahil matindi ang protectors. Iyan nga ni. Anyway, basta na ilang tanan lang yan mga tugang ta kon masanaan connection man sa natabi yan, mga tugang na mga pangyaring yan. Okay, 10 minutes bago magabot ang alas 12 minuto. Dito po sa DCGB. Joshua, good morning, kamin. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paratabay. So, pighabol tang makauron nyo na pagkaga. Day pa, BP?
May mga pitikauron pa sa laog kan sa iyang opisina pero pagpaalat-alat lang kitang git pang minuto. Aha. Anyway, Okay. sabi dito sa mapanyat ng mga barata, ngunya napaabot na ang panahon naman in tag-uran, yaon ang asigurasyon kan Office of Civil Defense o OCD Bicol sa paagi ni Regional Director Claudio Yukot na handa ang mga tauhan asil ang mga ekipahes pag-abot sa response operation in kaso alagaday man pigahagad may umabot na raot ng panahon. Ini ang tinawan doon ni Yukot kung sa insigun sa iya mantinido ang sa indang pisusunod na zero casualty kada bes na may kalamidad tadi diping. Ini man ang rason ko nata nahigot lang gad na itigpapautob ang amay na pagpapaibakwar mantang rayo pa ang kalamidad dahil ang tauso baga digit sa tuya itong preemptive asin minsan yan forced evacuation. Dagdag pa ni Yukot, ngunyan mas pahigot pa maninda ang koordinasyon sa mga ahensya di gobyerno asin iba pang opisina tanganin ng masiguro ang kahandaan sa maoras ng kalamidad. Sa ngunyan sigun kay Yukot igwanin 246 na mga well-trained na mga disaster risk reduction and management officers sa bilog na ining Bicol region na human ang minataon ng mga pagpapatraining sa manlain-lain ng mga opisina maging opisina man ni na gobyerno o kaya pribado. Kung kaya sa paagi kan mga bagay na ini, itong asigurasyon kan OCD Bicol sa paagi ni Director Yukot na handa ang rehiyon in kaso tamaan kita alagad ang tigahagad may umabot na raot min panahon. Yan tabi BP, ang dagdag na istorya, Joshua Binod, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay. Sige. Tungkol dyan sa mga pangyari po dyan sa Satuya na Kapaliban, reaction ni James. Sandali lang, amigo. Pag ika na dumalagan para presidente, kampanya taka pa. Ikaman sa nang qualified na Bicolan. Pasira mga ni James ang bait mo, amigo. Deka daw kan mga style mong yan na basta ka sa namin na. Di nga na kumaga ng konsyal o city councilor o board member. Mabalo pa kita ka na. Kuligero, nakumbinsi na ako Gari nakumbinsi na ako. Tabi kang ano yan. Shara, may bisita, may tao kong nahiling sa sala tabi. Gari nakumbinsi na ako kang suwestyonin daw. Tapos, ibabash kita ka na di. Ano nga nangyari ka inikan? Sisi man yan, nagkuro kandidato ngayon na presidente kang Pilipinas. Sisi nga yan. Ay, so, broadcaster na ngayon na Tagaligaspi. Grabe nga, ano kayo nakain yan? Tapos interviewon ka duman sa Manila, National Television. Ano kaya nakain? Bakit po kayo tatakbong Pangulo? Alam mo, tumakbo ako pa dahil gusto ko kumasin sa Bicol eh. Bakit? Kung Pangulo ka, Bicol lang ba ang asikasuhin mo? Oo. Pag ako nanalo, Bicol lang ang asikasuhin ko. Tapos, di ka na magana. Okay. Diba? Kaya, good afternoon, Hen. Aday po, wala. Sa totoo lang, wala kita ki amor, mga tugang. Wala sa kwanta na politika. Okay? O, digdig kita sa tuya na ano yan, at para sa mga farmers Sabi, may ginibong pag-aadal mga tugang sa bilog na Pilipinas. Kumpira ng idadatabi kan sa tuya na mga farmers. Para mo junior kumpira ang edad kan mga farmers na sa Pilipinas. Kan 2022, may ginibong pag-aadal 57 to 59 years old. 2022 yan Tapos, mga tugang ngunyan tabi na 2023, may pigiluwas naman na pag-aadal para na tabi aramon kung kumusta ang farming tabuda. Kung nata, tan farming, maluya da tabing appeal sa mga teenagers. Buda nata sinda, di nagka-interest mga tugang sa mga teenagers. Paano kaya natuda kita an may kasalanda kita man na mga farmer, mga magurang. Takod mga aki tadaa nag-ambisyon mga tugang na magpresidente
Amang presidente, magkwakan agriculture, harabo na kita. Nailing mo na. Aram mo, may point man ining pag-aadal na ining baretang ini. Tago ko ito, so aki ko, manay pangidari may eskwela akong agricultural engineering. Saan nga niya ko yan, oy? Kiro nga sa UP yan o sa UP Los Baños. Nga, kabay na kaan. Data, gusto ko kanya, diyo. Maripang nga ako, mag-tour kita duman sa Bio Ginobatan Campus. Yan nga ako duman agriculture. Yan. Diyo, ang nga ako, pwede ka na di. Gusto mo nga ako, UP Los Baños ka. Iyo nga niya po. Diyo na, nagkaoroyo na kami na siya ma-agriculture. Mala. Kasi may eskwelahan na, gusto niya na architecture. Kalaog na architecture, nag-shift pa siring sa accountancy. Garo day na hiling databi ang ano pod ka ini. Day na hiling mga tugang ang future kan agriculture mga tugang sa Pilipinas. The average age of farmers in the Philippines is between 57 to 59 years old. And many young Filipinos do not view a career in agriculture as profitable. Profitable. Na, igwa nga yaki, makukuha nga yan na income, na dilihensya. Di ba? Yuda tabi yan, mga tugang. Dito nahilingkan mga teenager ngunyan. Taday na databi ki, ano yan? Day na databi ki interest ang satuya na mga kahubinisan, mga tugang sa Pilipinas. Oh. Sa Kabagao. Paano nakita kayo kung araw naganampay ta? Kaya baga kita, sige na sa nang import takibagas. Good morning, Henry M. Ang slogan mo, ang presidente ng hindi inuumaga. Dahil katultulit talaga mga dahil ka mong katultulan, imbis na abo kung pong maglawag ka sa politika, tamimiss ang programa mo, okay. Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko na mga reactions kan sa tuya tabi na mga kababayan. We built this city on rock and roll. Built this city. Ako kinta, Sir Henry, gusto ko magdalagan pagka-presidente. Kaso di man ako kurap, kaya di man ako manggagana. The best influence affecting agriculture are government programs that affects the mind of parents as advisor to children. Well said po, sir or ma'am. Iyo baga, dapat may appealing program ang gobyerno para sa agriculture. Diba? Kung graduate kang agriculture sa Pilipinas, saan ka maduman? Maduman ka sa abroad para ka magyaman. Kung sa Pilipinas ka, ilingon mo, ang mga konsultanta digdi sa Pilipinas na mga sa agriculture, ani ba, bako man gabos, ani ba po, mga foreigners, ilinga so konsultant digdi sa programa digdi sa Albay. Israeli baga junior so nagtuturo kan so utong so pagtanam kan so nila mo ito? Sa interview ta digdi, Israeli. No. Yaon siya duman sa Israel, namomonitor niya so sitwasyong kamparoy sa Albay through satellite. Saka baga, di man kita din makuhan. Puto sa ibang nasyon sa mga tarapusin matitibay sa agriculture. Ay nako, salamat mga tugang kansenong pagantabay. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Sa inyong regular na angkorman sa programang ini, sharing man ang report kan Mega Force Patrol. Ali po dyan sa luwas. Kasabay niya ito si Junapolis, Jerome Martinez, and si Shara May Leron. Sa newsroom, yaon dyan si Jenny, si Sepa yaon dyan, si MJ, si Director Mar de la Cruz. Masunod na po ang DCGB Barreta alas 7. Kaya ba po mga tugang si News Director Mar de la. Asin po si Jasmine Baluloy. Habang tumatagal, lalong alam nyo na yun.
Salamat kansa ng pagantabay. Goodbye. Maray na to. Coronavirus ba ang